Horas di hamu pangaranto Batak dohot diaspora Batak. Adong sungkun-sungkun di dongan. Molo holan boru do gelleng ni natua-tua i saur matua, alai sude boruna nunga marhasohotan jala nunga be marpahompu. Sungkun-sungkun nasida, ndang boi gabe ulaon saur matua. Jadi on ma alusna sian paradaton ni halak Batak. Molo didokkon saur matua, i ma titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru, jala nunga sude anak dohot boruna marhasohotan. I do adat jala poda na tur sian ompunta sijolo-jolo tubu. Alai sungkun-sungkun, boasa adong nang pe holan boru dipatupa ulaon saur matua? Adong pertimbangan di piga-piga natua-tua, adat na umtimbo boi do dihatai di tingki martonggo raja. Molo nunga sude angka na dohot martonggo raja, na mardongan tubu, mardongan sahuta, dohot hula-hula nang tulang, dos roha nasida, molo tung pe ndang adong ianakhon baoa di natua-tua i. Aek godang do aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Alai alusna, molo disungkun dia do adat na hot molo ulaon saur matua, on ma alusna. Molo didokkon saur matua, titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru, jala nunga be sude marhasohotan. I do na gabe poda na tur siihuthon jala siulahonon ni angka natua-tua ni halak Batak tu joloan on. Horas ma.